ព្រះផុសស្រុកកោះកឡោខេត្តបាត់ដំបងហើយគាត់មានលេខទូរស័ព្ទ 0787 ចង់ចូលឈ្មោះជាក្រុមប្រឹក្សាឃុំក៏ដូចជាចង់ចូលរួមជាថវិកាដើម្បីទ្រទ្រង់ដំណើរការកម្មវិធីផ្សាយបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងទៅកាន់លោកគ្រូទាំងបីដែលខ្ញុំបានជម្រាបមិញហ្នឹងហើយនឹងចង់ដឹងព័ត៌មានបន្ថែមទៀតបងប្អូនអាចមកទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងពួកគាត់បានហើយជាកិច្ចហើយមួយទៀតគឺបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងទៅកាន់ឈ្មោះ កៅសុភាពបងប្អូនចង់ទំនាក់ទំនងឈោឈ្មោះជាក្រុមប្រឹក្សាឃុំបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងទៅកាន់គាត់បានដែលគាត់រស់នៅភូមិឆាយបាឡាំងឃុំថាបដីស្រុកកោះកឡោខេត្តបាត់ដំបងសូមបញ្ជាក់បងប្អូនម្ដងទៀតថាបើសិនជាបងប្អូនដែលរស់នៅភូមិឆាយបាឡាំងឃុំថាបដីស្រុកកោះកឡោហើយបងប្អូន ចង់ឈោះឈ្មោះជាក្រុមប្រឹក្សាឃុំបងប្អូនអាចតាក់ទងទៅនឹងបងប្រុសកៅសុភាពដែលគាត់ជាប្រជាពលរដ្ឋរបស់ឃុំហ្នឹងហើយគាត់មានសំណុំបែបបទរបស់គាត់មានសំណុំបែបបទឈោះឈ្មោះជាក្រុមប្រឹក្សាឃុំរបស់គណៈបកសម្ព័ន្ធដើម្បីប្រជាធិបតេយ្យហើយគាត់មានលេខទូរស័ព្ទ0983 965 56 62 បាទសំពោតសូមអានម្ដងទៀតគឺគាត់មានលេខទូរស័ព្ទ0987 5745 និង 647 សូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតគឺឈ្មោះកៅសុភាពដែលគាត់មានលេខទូរស័ព្ទ0987 5745និង 647អញ្ចឹងបងប្អូនចង់ដឹងព័ត៌មានលម្អិតតាក់ទងទៅនឹងការឈោះឈ្មោះជាក្រុមប្រឹក្សាឃុំបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងទៅកាន់ឈ្មោះទាំងអស់នេះបាន បាទជាកិច្ចបន្តនេះសូមអញ្ជើញលោកវិក្រមខឹមរស្នាឆ្លើយសំណួររបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋក៏ដូចជាថ្លែងចំណាប់អារម្មណ៍បញ្ចប់នៅក្នុងវេទិកាសាធារណៈនៅថ្ងៃនេះសូមរំជើញសូមគោរពបងប្អូនសាជាថ្មីម្ដងទៀតខ្ញុំសូមគោះជាតម្រុយបន្តិចឲ្យបងប្អូនពិចារណា រាល់អ្នកសំដែងធម៌រាល់អ្នកជាវាគ្មិននៅក្នុងកម្មវិធីនេះមួយនេះមួយសុខសង្ឃតែជាមនុស្សដែលនាំផ្លូវគេអ្នកសំដែងធម៌ក៏ដោយគឺជាមនុស្សដែលនាំផ្លូវគេបងប្អូនស្គាល់អ្នកនាំផ្លូវអត់បងប្អូនស្គាល់អ្នកនាំផ្លូវអត់បើមិនមីងមិនម៉ាំងអត់ស្គាល់ផ្លូវផងនាំផ្លូវយ៉ាងម៉េចអ្នកទេសនាធម៌គឺស្គាល់ផ្លូវទេបងប្អូនអ្នកទេសនាធម៌គឺអ្នកនាំផ្លូវគេ បើនាំផ្លូវគេណាគឺគេជាមនុស្សដែលស្គាល់ផ្លូវច្បាស់លាស់ណាស់ពេលណាគេនិយាយគឺគេមានគោលដៅមួយច្បាស់លាស់ទោះបីជាគេមិនបានរុញមិនបានច្រានប៉ុន្តែគេអូសតម្រុយដើម្បីឲ្យមនុស្សពិចារណាទីបំផុតមនុស្សចេញទៅចំផ្លូវដែលគេចង់ឲ្យយើងទៅប៉ុន្តែគេមានសិលវិធីគេតាមបែបសាសនា គេប្រើជាកដោបើយុយថាអ្នកឯងពឹងចិត្តទៅបានឡើងតាមសួរចែកចែកទៅប៉ិនគោលដៅរបស់គេគេនាំមនុស្សទៅកន្លែងមួយអ្នកនាំផ្លូវសំខាន់ណាស់គឺជាមនុស្សដែលស្គាល់ផ្លូវគេមានវិធីនាំមនុស្សទៅចំគោលដៅដែលគេចង់ទៅប៉ិនសាសនាគឺជាទូទៅគេប្រើលក្ខណៈបំភ័យហើយគេប្រើកដោ គេបយុយឲ្យបងប្អូនខ្លាចឬក៏គេជូនជាកាដូដាក់ជានុយឲ្យមនុស្សនឹងដើរទៅតាមផ្លូវដែលគេចង់ឲ្យបងប្អូនទៅអានឹងបើសិនជាគេនិយាយ
Bọn xong nào chạy kì chạp đàm này dây kì ốc tầm rồi tao á. Tại ai bằng ôn ta, ai bằng ôn ta chạy lại nà mùi. Miền này thả mạch. Miền này thả nẹ tê xná cứ chỉ nẹ nón lại kê tại đó cô đại mùi. Anh ấn ba kê này dây. Ba xong nào chia kê chốt này dây. Hai miền bằng ôn tê là phôn xua. Ba bằng ôn tê là phôn xua. Nẹ tê xná á. Đã chỉ nẹ nón lại kê nâng á. Quát sẽ đáp sần lưu hai. Quát sẽ đáp, quát chắc đáp kết rồi. Thả ta, nẹ xua nâng á. Vì châu cần lớn, đại ta từ trong cô đau. Ta từ trong lớn, đại dương trong lòng kia tới đại rửa tệ. Bên nà dừng mơ thả nẹ xua nâng ta khóc lớn ấy. Dừng tia, dừng váy á. Kia cho kia lớn, ở chỗ mập lớn, đại dương trong lòng kia tới. À nâng cứ nẹ tê xin à. Nẹ tê xin à, cứ kê miên cô đau bảo kê sẽ bạc loạn. Tôi ta miên cô đau chứ bạc loạn. Bạn ác lại tới chỉ nẹ tê xin à bàn. Vì bố nhạc tế xin á, chỉ nhạc nguồn lời kê. Cứ chỉ nhạc nguồn lời kê, tại đó cô đại mùi. Cảm ơn kê này dễ. Cứ kê ô tầm rối. Kê ai hát thơ mùi mùi. Rứ bà tam lẹ cả nạc xa xin á. Kê bầm thấy. Rứ có kê chun cả đó. Đàm bay ô tầm rối, ông nữ tại đó cả lại mùi. Bắn bà kê chụp này dễ, lời nhạc lại mà xua. Ta nhạc tế xin á, tôi vừa mạnh. Nẹ tê xin á chẳng sạp mở. Ba nẹ xua nâng vì ta khóc lấy ơi. Nẹ tê xin á nâng tiền châu lạ. Tiền châu tiền lạc ở châu lấy là kì chong ngon dừng tời. Nẹ tê xin á thở thương chân. Bân mơ bọc ôn. Bọc ôn bị cha nà mơ là lời nẹ tê xin á sắp ngay. Tê xin á bạc lạc đăng tư tầm bọn tầm á. Ất đăng tư tầm bọn tầm á tầm mò. Bê đặc luôn nì dế còn đăng tư tầm bọn tầm á. Bê đặt luôn chụp dây miền lẹ lại mà xua. Chọn xua ta tạm bà ăn nà đó. Có một ai khó đấy. Phụ ấy. Tiếp lúc kê ạc nên bạc thọc bằng đoàn môi cho bạc lò. Kê ạc nên bạc thọc bằng đoàn môi thả tám ngọn mà nô tên nà. Kê ạc nên bạc thọc bằng đoàn chóng à. Kê mặt tê xin á. Bạc thọc bằng đoàn bà kê còn là tạm bênh chăm luôn. Ai đu hay chăm tầy. Đó bê kê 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 ạc luôn kênh dây cọp bạc lạc. Anh nhạc tê chôn mà xua. Anh xua ấy xua đó. Cái cạc côn mà nữ có xua đó. Mình ngay muốn ọt tua mà có xua thầm bạc nhé. Quốc ta thơ bôn. Màu vinh có trong chun bôn từ mai quốc. Mà đó tiếc mai quốc ẩn nơi từ lên sọc bạc. Quốc trong chun bôn từ mai quốc. Nâng chun tam ná. Miên nhạc bạc hàng muối từ lên sọc nâng chuộc mai quốc. Quốc nhà bôn nâng. Tam mình nâng từ chun mai quốc. Bên mình nâng dọc bọn tình tuôn mai quát ruột hai. Mai quát ạ nằm mô tình nia tình tuôn ruột hai. Và mang ngay có chết mai nâng quát mặt đó tiền bình. Câu nâng quát nực hơn sẵn ai. Tha mặt bán chun bọn nâng chở muối nâng mai quát. Chun tố. Đó bê chân quát trong xua lực rưu tháng tác. Chúng ạ dọc bọn bình mai nhóm. Ruột hai chun đòi tay nhóm mà đón tiết đại rửa tê. Rưu có nhóm bèh mà chậm này tiết đi. Vì bọc nhóm nâng ao tới. Ta bọn nhóm nâng ổn nâng. Do tôi chôn mai nhóm này bán ta được tê. Quán ta rương chân bọc ô nai bị phía xa khá nha chông phía ông đọc này tì. Vì ốc miên cô đau á, anh nhạc tê xin ám á. Bất nhạc tê xin ám miên cô đau quay chôn cái lại bắt ai bọc ô. Đôi bây giờ mà sầm bột á. Lúc rắc đăng hái. Lúc bán tự bó nơi bắt nập biển. Nhưng chân rùa ca sầm tay thua rồi bọc lô cứ nguồn sát tên nập biển năng được ạ. Tôi chắc chắn phục tưởng ớt. Bạn ta ở lời nập biên tam ca vô rồi bà bông ổn nâng á. Vì bạn khai, vì bạn chạy nấy rồi bà nập biên đặt ra xa mà xa phút lúc bạn qua tới thầy. Miền bông ổn lá quận dây ta quận trong bàn nập biên nè. Ngộ cả ba bàn cầm bàn nè. Bị bố tam nấy rồi bà quận. Nập biên cứ quận bàn nập biên để quận ngọt. Nẹc lá bởi hành trong bàn nập biên hành ngọt sân tới bàn tay nập biên bàn. Vì chắn á. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Bạn xong thì biết phải lời chất. Ông bà mà thằng nhạc nà mùi, bạn chia ba chùm ngư chia ba chứ. Ông bà mà thằng mà nụ, rùa nơi mà rồi chứ nắm. Mà nụ mà nhạc nâng, đang bị ngay đại kê chia ba đa chùm ngư. Ông bà mà thằng kê chia ba, chia nơi ở dụ xàm dập. Kê trai rút. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
nè ạ chết sắp nam tiết đại kỳ ruộng nè ọt miên chư ấy tầng ọ là hốt đọc ngày xa lạc nè bàn là biên cư hình chân miên nè ta kịp chia ba ốc ba biệt thiệp cho mỗi cái miên nè ta kịp chia ba rút liên cài chia hai kỳ ruộng nơi chất sắp nam tiết đầu miên chư vậy tầng ọ nè đại bàn là biên cứ ọt tớ nâu á sở vẹ kỳ lệ á sở vẹ kỳ lệ nâng mình mẹ đôi lúc tiết nà sắp ngay ta dương trơ lê á sở vẹ kỳ lệ lê á sở vẹ kỳ lệ lê mạch bán bóng ôn bị bố rõ chạy tầng ná vì rần lọc vì miên chìa rần lọc ở nhà chỗ tầng nơi mà tầy chạy tầng nó cái nào dương liếc miên nơi ta dương Vipassana đang phải chốt chân mà vinh hay bây giờ ác đai Vipassana phóng ngàn dương chạy tầng dây thang.